Türkiye, hayatımız sessiz bir devrim yaşıyor. Yapay zeka artık sadece laboratuvarlarda değil, evlerimizde, okullarımızda, iş yerlerimizde. İnsanların kararlarını şekillendiren, hayatı hızlandıran ve geleceğimizi yeniden tanımlayan bir güç. Peki bu değişim bize ne getiriyor? Hazır olun. Çünkü bugün hayatımızı yavaş yavaş ele geçiren yapay zekayı birlikte keşfedeceğiz. Eğitim ve günlük hayat sessiz bir devrim yaşıyor. Türkiye'de okullar ve online platformlar yapay zekayı entegre ediyor. Öğrencilerin öğrenme stillerine göre ders planları otomatik hazırlanıyor. Eksik oldukları konular anında belirleniyor. Öğretmenler artık sadece rehber. Yapay zeka bilgiyi bireyselleştiriyor ve öğrenmeyi hızlandırıyor. Evlerde de durum farklı değil. Çocuklar ve yetişkinler yapay zeka destekli uygulamalarla okuma, yazma, problem çözme ve yabancı dil öğreniyor. Sanal öğretmenler kişisel öğrenme hızınıza göre eğitim veriyor. Bu yeni sistem eğitimde eşitsizliği azaltabilir ve öğrencilerin potansiyelini maksimuma çıkarabilir. Ancak her teknolojide olduğu gibi sorular da var. Yapay zekanın bireysel kararlarımıza etkisi, öğrencilerin yaratıcılığı ve sosyal gelişimi üzerinde ne kadar rol oynuyor? Hazır olun, çünkü eğitim ve günlük hayat artık eskisi gibi değil. Yapay zeka her adımda yanımızda ve geleceği yeniden şekillendiriyor. Yapay zeka artık sadece sınıfta değil, hastanelerde, kliniklerde ve iş yerlerinde de hayatımızı şekillendiriyor. Sağlık sektöründe, dijital teşhis sistemleri ve yapay zeka destekli uygulamalar hastalıkları erken tespit ediyor ve doktorlara karmaşık karar süreçlerinde rehberlik ediyor. Hastaların geçmiş verileri ve test sonuçları saniyeler içinde analiz ediliyor ve tedavi planları kişiye özel hazırlanıyor. İş dünyasında da devrim sürüyor. Şirketler yapay zekayı süreçleri hızlandırmak, verimliliği artırmak ve çalışanlara zaman kazandırmak için kullanıyor. Rutin işler otomatikleşiyor, veri analizleri anlık yapılıyor ve yöneticiler stratejik kararlara daha hızlı odaklanabiliyor. Ancak her yenilik gibi bunun da soruları var. Yapay zekanın kararları ne kadar güvenilir? İnsan müdahalesi ne kadar gerekli? İş dünyası ve sağlık alanındaki bu dönüşüm hem bireylerin hem de toplumun geleceğini derinden etkiliyor. Hazır olun, çünkü yapay zekanın günlük hayatımızdaki etkisi her geçen gün büyüyor. Farkında olmasak da yapay zeka çoktan günlük hayatımızın merkezine yerleşti. Sabah uyandığınızda hava durumunu gösteren uygulamadan kahvenizi hazırlayan akıllı makineye kadar her yerde karşımıza çıkıyor. Akıllı telefonlarımız mesajlarımızı otomatik olarak düzeltiyor, bize en uygun rotayı çıkarıyor, hatta hangi müziği seveceğimizi tahmin ediyor. Peki bunların hepsi tesadüf mü? Tabii ki hayır. Arkada devasa bir yapay zeka ağı çalışıyor. Alışveriş sitelerinde size önerilen ürünler, sosyal medyada karşınıza çıkan içerikler, hepsi sizin tercihlerinizi öğrenen yapay zeka algoritmalarının işi. Yani aslında neyi izlediğimiz, neyi satın aldığımız ve hatta neyi düşündüğümüz bile bu sistemler tarafından şekillendiriliyor. Ama bu yalnızca tüketimle sınırlı değil. Akıllı ev sistemleri, güvenlik kameraları, enerji tasarrufu sağlayan cihazlar. Bunların her biri yapay zekanın kontrolünde. Evlerimiz daha güvenli, daha verimli, daha akıllı hale geliyor. Şimdi düşünün, yapay zeka sadece işimizi değil, kararlarımızı da etkilemeye başlarsa ne olur? Sabah hangi yemeği yiyeceğinizden, kiminle iletişim kuracağınıza kadar birçok seçimde sizi yönlendiren, görünmez bir güç olduğunu hayal edin. İşte asıl kritik nokta burada başlıyor. Günlük hayatımızın kolaylaşması mı? Yoksa özgürlüğümüzün yavaş yavaş elimizden alınması mı? Yapay zeka bir dost mu? Yoksa geleceğin en güçlü manipülasyon aracı mı? Cevabı siz karar vereceksiniz. Bugün yapay zekanın ekonomide açtığı sessiz fırtınayı konuşalım. Düşünün, fabrikalarda, ofislerde, hatta bilgisayar başında bile artık bir insan yerine yazılım çalışıyor. Dakikalar içinde yüzlerce rapor hazırlayan, saniyeler içinde tasarım çizen, milyonlarca veriyi analiz eden bir sistem. Sizce bu durum geleceğin iş hayatını nasıl değiştirecek? Eskiden makineler sadece kas gücümüzü almıştı. Şimdi ise sıra zihin gücümüzde. Muhasebeciler, çevirmenler, grafikerler, hatta doktorlar, yapay zeka birçok alanda şimdiden insanların önüne geçmeye başladı. Ama bu bir felaket mi? Yoksa büyük bir fırsat mı? Bazı uzmanlar diyor ki milyonlarca insan işsiz kalacak. Ama diğerleri ise hayır,
yepyeni meslekler doğacak diye savunuyor. Belki de geleceğin en değerli işi yapay zekayı yöneten insan olmak olacak. Bir düşünün, tıpkı sanayi devriminde olduğu gibi o dönemde de insanlar makineler yüzünden işlerini kaybedeceklerinden korkuyordu. Ama bugün bildiğimiz modern dünya o korkuların ardından doğdu. Belki de yapay zeka çağında da aynı şey yaşanacak. Belki de bizler bambaşka bir iş düzenine uyanacağız. Ama bir soru daha var. Bu dönüşümün kazananı kim olacak? Yapay zekayı geliştiren büyük teknoloji şirketleri mi? Devletler mi? Yoksa yeni fırsatları yakalayan bireyler mi? Gelecek bize çok net bir cevap vermiyor. Ama tek kesin olan şey şu: yapay zeka artık ekonominin kalbine yerleşti. Ve ister beğenelim ister beğenmeyelim, hiçbirimiz bu değişimden kaçamayacağız. Yapay zekanın yükselişi artık yalnızca teknoloji sayfalarında değil, günlük hayatımızın en derin noktalarında konuşuluyor. Sadece birkaç yıl öncesine kadar bilim kurgu senaryosu gibi görünen şeyler, bugün haber bültenlerinin ve sosyal medyanın en sıcak başlıkları. Ve bu hızlı değişim, insanlığın geleceğiyle ilgili belki de en kritik soruları gündeme getiriyor. Kontrol kimde olacak? Biz mi? Yoksa yarattığımız makineler mi? Bugün yapay zeka, şarkılar, besteler, tablolar çizer. Hatta hukuk ve tıp gibi uzmanlık isteyen alanlarda tavsiyeler verir hale geldi. Birçok kişi bu gelişmeleri insanın yaratıcılığını destekleyen bir devrim olarak görürken, bir kısmı da bunun tehlikeli bir bağımlılık olduğunu düşünüyor. Çünkü makinelere fazla güvenmek, insanın kendi iç sesini susturmasına yol açabilir. Ekonomide de aynı soru yankılanıyor. Yapay zeka işleri kolaylaştırırken, milyonlarca insanı işsiz bırakabilir mi? Tarih bize gösteriyor ki her devrim, bazı işleri yok ederken yeni fırsatlar da doğurmuştur. Ancak bu kez farklı bir ihtimal var. Yapay zeka yalnızca iş gücünü değil, karar mekanizmalarını da devralıyor. Yani yalnızca ellerimizi değil, zihnimizi de ikame edebilir. Peki ya askeri alan? Sessizce geliştirilen otonom silah sistemleri, yapay zekanın savaşın kaderini değiştirebileceğini gösteriyor. Bugün birkaç prototip olarak görülen bu teknolojiler, yarın devletlerin en büyük güç unsuru olabilir. Ve en tehlikeli senaryo şu: bir gün bu sistemler insanın kontrolünü tamamen reddedebilir. Ancak bütün bu endişelerin ortasında göz ardı edilen bir gerçek var. Yapay zeka aslında bir ayna. Ona ne verirsek bize onu yansıtıyor. Eğer biz korku, rekabet ve yıkım üzerine kurulu verilerle beslersek, sonuç da aynı doğrultuda olacak. Ama değerlerimizi, yaratıcılığımızı ve merhametimizi aktarabilirsek, o zaman bambaşka bir tablo ortaya çıkabilir. Sonuçta karar bizim elimizde. Teknolojiyi insanlığın ortak yararı için mi kullanacağız? Yoksa hırslarımızın ve korkularımızın gölgesinde mi bırakacağız? Bu sorunun cevabı yalnızca birkaç mühendisin ya da bilim insanının değil, hepimizin vereceği bir karar olacak. Çünkü belki de insanlığın en büyük sınavı bir yapay zekayı kontrol etmek değil, kendi doğasını dengeleyebilmektir. Eğer bunu başarabilirsek, gelecek korkutucu bir felaket değil, umut dolu bir yeniden doğuş olabilir. Ama eğer başaramazsak, belki de kendi ellerimizle yazdığımız hikayenin son satırlarını da göremeyebiliriz.